kembali di channel David Haryawanto, channel sederhana. Oke, kali ini kita akan melakukan perbaikan gasket head cylinder yang ada di sini, head mesin, terus dan gasketnya untuk tempatnya oli. Seperti ini kering ya, seperti ini kering. Sedangkan oke, kita lepas sekalian. Yang sini basah. Nah, ini ada olinya. Bisa didekatkan kameranya. Ini ada olinya. Ada olinya, basah. Jadi oli yang ada di mesin itu keluar sampai ke tempatnya busi. Seperti itu. Dan untuk melakukannya, untuk memperbaikinya, saya sudah menyiapkan bahan-bahannya. Di sini saya akan menjelaskan bahan-bahannya. Oke. Bahan-bahannya. Ini ada ring untuk ring O, karet ring O untuk perbaikan penggantian dari ini yang ada di sini. Nah, sekalian kita melakukan perbaikan untuk covernya ini. Nah, ada di sini. Nah, seperti ini. Karena di sini ini banyak sekali ada bekas-bekasnya oli sedikit. Jadi memang sudah waktunya ganti untuk karetnya. Dan harganya untuk karetnya ini hanya 75.000, original Jepang. Terus kalau yang ini hanya 19.000 untuk original Jepang. Dan jangan lupa siapkan lemnya juga. Begitu. Dan juga untuk melepas pencapit pipanya di sini menggunakan tang dan kunci 8, tentunya dengan kelengkapan yang lain. Jaga-jaga apabila nanti ada nomor-nomor kunci yang kurang. Seperti itu. Oke, bisa kita langsung mulai. Stop. Oke, pertama-tama kita akan melakukan pelepasan semua yang terkait dengan head cylinder yang ada di sini. Head mesin, oke. Head cob maksud saya ini. Jadi kita lepaskan seperti ini. Nah, kita tarik aja ke sini. Seperti ini. Ini juga sudah berusaha. Tinggal kita tarik aja, kita tahan. Ingat, ini terbuat dari atom, jadi jangan sampai patah, pelan-pelan. Nah, seperti ini. Ini lubang pernafasan untuk mesin. Setelah itu kita lepaskan semua pengait yang ada di sini. Lepaskan seperti ini. Kita arahkan ke sini. Ini sambil kita cek. Ini kering ya. Ini basah, sudah ada olinya. Bisa didekatkan, ini sudah ada olinya ya. Ini yang nggak boleh, jadi saya akan mengganti ini juga karena ini juga ada olinya. Dan terutama bagian sini, ini olinya parah banget di sini, parah banget. Nah, ini basah sekali ini olinya basah sekali. Nah, ini nggak boleh, ini membuat oli berkurang. Jadi dapat dilihat dari sini tuh, basah tuh, kering agak basah. Nah, ini basah sekali, banyak sekali olinya. Ini agak kering, ini kering. Jadi saya akan kalian mengganti semua itu. Jadi ini ada olinya. Ini bagi beberapa orang nggak apa-apa, tapi bagi saya ini sangat mengganggu karena mungkin dalam waktu jarak jauh, jangka lama akan mengurangi oli sedikit demi sedikit. Jadi ini nggak baik. Gitu. Kita bisa lihat perbandingannya ini, ya, antara basah dan kering. Kita tempatkan dulu kabel ini di tempat yang aman. Ke sini jauh. Tuh.
Kita siapkan kunci 8. Oke. Pertama-tama kita buka dari ujung sini. Jadi ada urutannya ini. Ada urutannya. Di sini tuh gini, nanti sini, terus sini. Jangan dari arah ke sini, nanti membuat tutup di sini ini kedatarannya tidak bagus. Kita gini aja dulu. Oke, setelah itu dapat dilanjutkan dengan membuka langsung. Oke, kita tempatkan, kita sendirikan dulu sementara di sini. Kita ambil dulu satu persatu. Oke. Oke. Ini untuk baut terakhirnya. Jadi total ada 6 lubang. 1 2 3 4 5 6. Ini sudah dilepas semua. Sekarang tinggal kita mengangkat headnya. Oke, pelan-pelan seperti itu. Seperti ini mengangkatnya pelan-pelan. Nah, dapat dilihat. Oke, kita turunkan sini. Nah, inilah yang saya maksud. Kita akan melakukan penggantian seperti ini. Ini seperti ini nanti. Oke, terus ini seperti itu. Kita stop dulu. Oke. Di sini kita akan melakukan pelepasan. Jadi kita lepaskan aja dulu semua. Tutup olinya, karet-karetnya ini dilepas seperti ini. Nah, ini sudah kaku, beda sekali dengan yang baru. Sudah kaku, beda dengan yang baru. Nah, beda, tebalannya sudah beda kan ya. Jadi ini memang sudah waktunya ganti. Sudah tidak elastis lagi. Untuk ring olinya ini sudah keras, ya tidak elastis. Saking kerasnya kita bersihkan dahulu. Jadi nanti saat pemasangan itu juga jadi bersih. Kita siapkan kuasnya. Oke. Ini adalah proses pembersihan dari lubang busi yang ada olinya. Tuh.
proses pembersihannya. Jadi jangan sampai ada oli yang tertinggal di lubang-lubang busi ini. Jadi seperti inilah bentuknya apabila dibuka head mesinnya. Nah, itu seperti itu, kotor sampai bersih. Jadi 4 lubang ini sampai bersih. Oke. Oke, pertama-tama kita akan melakukan pemasangan ring oli untuk busi yang ada di sini. Contohnya seperti ini. Ini harganya 19.000. Ada 4 biji. Kita pasangkan satu persatu. Tidak perlu dilem. Seperti ini. Ya. Seperti ini. Kita masukkan seperti ini. Sampai pada tempatnya. Oke. Berikutnya dipasangkan. Yang terakhir pastikan semuanya pada tempatnya. Oke. Sekarang kita melakukan pemasangan untuk velgnya. Ini kita harus melemnya agar saat nanti kita pasang tidak jatuh, hanya pada ujung-ujungnya saja. Oke, seperti itu. Oke, setelah kita lakukan lem ini, kita pasangkan. Kita tata satu persatu seperti ini. Jadi lemnya tidak perlu semua, hanya untuk agar saat dipasang karetnya tidak jatuh.
kita pastikan dahulu ini semua pada tempatnya. Oke, pastikan permukaan sudah bersih. Stop. Oke, setelah karet-karetnya sudah kita pasang semua dan pastikan di sini tidak ada yang jatuh, kita pastikan dulu. Oke, sudah pas. Kita dari samping sudah tidak ada yang menonjol. Oke, sudah siap kita pasangkan. Pastikan permukaannya sudah dibersihkan, semuanya sudah bersih, tidak ada yang mengganggu. Oke, kita pasangkan. Pelan-pelan. Seperti ini. Kita pasang bautnya. Kita paskan dulu. Ada 6 tempat. Bautnya kita cuci dulu. Jadi kebersihan itu penting. Kita cuci dahulu. Oke, jika sudah kencang kita bersihkan. Kita pasang dengan kunci 8. Kita pasangkan dahulu dengan menggunakan tangan. Seperti ini. Top series. Mari nih. Enggak mau. Oke, setelah kita pasang dengan tangan, kita kencangkan. Oke, jangan terlalu kencang dahulu karena harus bersamaan. Kita pastikan tidak terlalu kencang. Jangan sampai kencang karena ini sudah ada karetnya. Jadi pengencangannya harus bersamaan. Oke. Stop. Setelah semua sudah terpasang ke 6 bautnya, kita pasang kembali yang setelah kita
pasti kita tutup dulu untuk lubang pengisian oli secukupnya saja. Kita pasangkan lubang pernafasan mesin, kita pasang kuncinya. Oke, seperti ini. Pastikan kembali ke tempatnya semula tadi. Oke, udah. Terus kita pasang juga lubang pernafasan untuk kapilatornya. Kita bersihkan dulu. Oke, kita bersih. Kita pasangkan. Oke, seperti ini kuncinya. Oke, tepat sesuai terpasang. Lalu kita pasangkan juga kembali untuk lubang busnya. Kita pasangkan dari jarak yang terpendek dulu. Oke, ini yang kedua. Yang ketiga. Oke, gantung ini selesai. Stop. Oke, sekian untuk tutorial kali ini, penggantian dari karet head mesin dan untuk ring O busi seperti ini. Hanya menggunakan Rp213.000. Jangan lupa subscribe, tekan tombol jol ke atas, tombol loncengnya juga, komen di bawah jika ada yang ditanyakan. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.